processus. Donc, on va terminer le TD. Donc, les deux exercices restants du TD, on va les terminer ensemble. Et demain, Inch'Allah, on va commencer le cours de gestion de la mémoire. Bon, comme il n'y a pas vraiment une grande différence entre le cours et le TD, donc je préfère en fait terminer le cours le chapitre le le chapitre B. Alors, est-ce que quelqu'un a eu la présence d'esprit ou l'intérêt, les deux exercices restants, d'essayer de les résoudre? Est-ce que vous avez eu des difficultés? Est-ce qu'il y a quelque chose qui vous a semblé مش مفهوم ونحاول نفهمه مع بعضنا? Donc, s'il y a des retours? Madame, Oui, madame. j'ai une question, ما نعرفش نستناو لين نصلحوهم ولا نسألك توا. باهي قولي تنقولك. مادام كي عطاني متاع الكوميونيكاسيون دو كونتكست عطاني فيها وقت، اسكو أول بروسيسوس باش ياخذ الوقت هكايا ولا يبدا طول من زيرو؟ C'est une très bonne question. On va voir ça ensemble. D'accord? Donc, نكملوا l'exercice الثاني هذايا. Ensuite, on va entamer l'exercice numéro 1. وناخذوا فيه وقتنا ونفسروا un peu toutes les parties. Est-ce qu'il y a d'autres remarques? Madame, juste une question على tourniquet. Oui, dis-moi. خاطر انت معناها قبل اول ما عملنا اول سيانس معناها اللي مازلنا كبدينا بها في التي بي قلت لنا في التي دي قلت لنا راهو الالغوريثم نتاع تورنيكي اي ان الغوريثم بريامبتيف. وبعد كي عملنا الكوريكسيون نتاع ليكزرسيس 4 قلت لنا راهو تورنيكي معناها في الفيل داتون تعمل فيفو معناها اوردون لي بروسيسوس باغ معناها لوردر حسب التون داريفي نتاعها. Oui. مش كيني كونفيسور شويه الحكايه. Quand je dis que c'est un algorithme préemptif, le processus ne s'exécute pas en entier avant de laisser la place à quelqu'un d'autre. Le système choisit à un moment ou à un autre d'arrêter l'exécution du processus pour laisser la place à un autre processus, même si le premier veut encore continuer à travailler. FIFO, par définition, est un algorithme non préemptif, le tourniquet, par définition et toujours, c'est un algorithme préemptif. Le quantum, un autre processus. C'est la définition de la préemption. Maintenant, bien sûr, quantum, dans la file d'attente. Et en général, dans la file d'attente en utilisant FIFO. Cela dit, je vais l'algorithme FIFO pour ordonnancer les processus. FIFO, ça suppose l'exécution de code. Je ne sais pas si je me suis fait comprendre. Qui roule un préemptif, je suis comme l'exécution de le système va choisir à un moment, je vais la main à quelqu'un d'autre. C'est ça le principe de la préemption. Maintenant, l'algorithme qui fait la préemption système. La préemption, j'ai un nouveau processus exécutif et blasto, ou la préemption, on fait le temps alloué et je la main à quelqu'un d'autre. Mais ça reste une préemption. واضحة؟ اي سي بون سي كلير. داكور. وجوست حاجة أخرى زيدا قلت راهو زيدا اللي le quantum n'est pas divisible. Même si c'est un processus préemptif, c'est un algorithme préemptif. Même si مثلا مرة نخدمه en même temps كيما عملنا المرة اللي فاتت بالpriorité et quantum en même temps. Priorité et tourniquet en même temps. Donc le fait qu'il y ait un nouveau processus prioritaire, par exemple, et qui veut s'exécuter, c'est un algorithme préemptif. Mais le quantum est indivisible. Je la main à un autre processus, même si le nouveau processus est plus prioritaire. Enfin, en fait, on va dire, fait les exécutions de le système interne. Ok? Alors, donc on va commencer l'exercice numéro 2. Donc, je connais l'exercice 2, donc je vais... je pense que je vais terminer sur la même... Rien. Ça prend un peu de temps, pardon. Alors, on va lire les lancers ensemble. Donc, on considère un système d'exploitation qui ordonnance les processus selon l'algorithme du tourniquet. Donc, un système interne, il va utiliser
randonnée. Voilà. Supposez que le système d'exploitation est composé de 2 unités de contrôle. Là, quand je dis 2 unités de contrôle, ça veut dire 2 CPU. CPU 1 et CPU 2. Donc ça, c'est un autre exemple complètement différent. On a une seule unité de contrôle, une seule unité d'exécution. Maintenant, nous en avons 2. Donc, 1 ou 2. D'accord? Donc, ça fait que et on a une seule unité d'entrée-sortie. Tous les processus vont utiliser la même unité d'entrée-sortie. Chaque processeur exécute l'algorithme du tourniquet avec un quantum de 3 unités de temps. Donc Q égale 3. Tous les processus prêts sont dans la même file d'attente. Donc j'ai une seule file d'attente pour les 2 processeurs. Moi, je le processeur dans la file d'attente, mais j'ai une file d'attente pour les 2 processeurs. La commutation de contexte est supposée de durée nulle, donc on va négliger la commutation de contexte. Ben, on va considérer uniquement 3 processus, A, B et C. On a des temps d'arrivée différents et les temps d'exécution. Alors A, il commence avec 4 unités d'exécution, ensuite 2 entrées-sorties et 2 exécutions, 3 exécutions pour B, 4 entrées-sorties et 2 exécutions. Il va faire 5 exécutions successives. Ben, si plusieurs événements surviennent en même temps, vous supposerez les priorités suivantes. Donc là, on vous a donné les hypothèses. Donc vous n'avez aucune hypothèse à définir normalement. Le CPU 1 a la priorité d'accès à la file des processus prêts par rapport au CPU 2. Qu'est-ce que ça veut dire, Adèle? Quand j'ai un... Oui. Le CPU 1 va commencer par le premier processus. Mouche, il va commencer à Kaha, mais les 2 processeurs sont libres, l'1 ou 2 sont libres, celui qui va exécuter le processus en tête de file, le CPU1. Oh, CPU1. Donc, CPU1 est prioritaire, les 2 sont libres. Bien sûr, il est occupé, c'est l'autre qui va exécuter le processus. D'accord? Donc, à la fin d'un quantum, le processus non terminé en cours est suspendu uniquement si la file des processus prêts n'est pas vide. Alors, le processus non terminé en cours est suspendu uniquement si la file des processus prêts n'est pas vide. Le processus comme le quantum et qu'il n'y a pas d'autre processus dans la file d'attente, il termine l'exécution de Bien sûr, moi, je suis dans la file d'attente alors qu'il n'y a personne. Donc là, on le fait tout le temps. Le traitement réalisé à la fin d'un quantum est plus prioritaire que celui d'une fin d'entrée-sortie. Donc, la fin d'un quantum, plus prioritaire que la fin d'une entrée-sortie, et plus prioritaire que l'arrivée de nouveaux processus dans le système. Donc là, on a les hypothèses d'école. Donc, il suffit d'exécuter notre processus, nos processus. Ben, donc je vais... Madame, Oui. مادام ديما معناتها الوقت نتاع l'entrée sortie قد الوقت اللي نتاع السي بي يو معناتها l'unité de temps. Aïe. En fait, une unité de temps, c'est l'unité de l'horloge. Ce n'est pas une seconde, ce n'est pas une milliseconde, c'est plutôt une unité d'horloge. Avec le système donc, tous les périphériques du système utilisent les mêmes unités. Sinon, je ne sais pas. D'accord. مدام Oui. لهنا في الانونسي ما قالنيش انه الالغوريثم اللي باش نستعملوه في لونتري سورتي دونك حطوه باغ ديفو في فو ولا Oui, tu as raison, mais خاطر je suis عرضنا جملة. Si je me rappelle bien, moi je dis une situation, elle est femme à choix. Pour ça. Ben, alors. Mais أغزر لي كي تلقى أي حاجة ناقص. Bon, كاين فما فريمون غلطة فادحة في الانونسي ça arrive. معناها فما حاجة ناقصة réellement ظاهرة معناها ما تنجمش تخدم بلاش بها. Il faut m'appeler dans le devoir. معناها عيطوا لي وأنا تو نجي ونصلح الغلطة كاين فما غلطة. لو كاين فما حاجة اللي tu peux faire avec معناها تبدأ ماهيش واضحة ولا اللي flou. Vous définissez votre propre hypothèse et vous terminez l'exécution de terme. D'accord? Vous définissez l'hypothèse et vous terminez. Donc, je vais coller ici mon...
mon exemple. Ben, donc, إجا نشوفوا شنو هما les différentes hypothèses. اللي قال لنا donc, alors à votre avis déjà, قداش عندي من diagramme de Gantt? Deux CPU, واحد. 3 madame. Voilà, très bien. Donc, je vais avoir besoin de 3 diagrammes de Gantt. Un diagramme pour le CPU1, un diagramme pour le CPU2 et un diagramme pour l'entrée-sortie. D'accord? مدام Oui. مرة اللي فاتت كي صلحتينا الاكزرسيسات اللي قبل هذوما ما عملتيش دياغرام تاع لونتري سورتي. En fait, فما مرة برك عملت الدياغرام تاع l'entrée sortie كان ثابتة مليح. هذايا ما فيهش entrée sortie جملة. فما هذايا ما عملتش entrée sortie هوني على هذا عملت فيه l'entrée sortie tu vois. هذايا عملته. على خاطر il utilise كان ماشي غلطة la priorité ولا c'était juste le premier exercice اللي جربناه donc حوريته. Par contre هوني je pense que c'était FIFO ou un truc très معناها واضح. en fait كي يبدا FIFO ما تتحقش باش تصور الدياغرام نتاعك خاطر ظاهر اللي تعدى له واللي يمشي له. فهمت؟ c'est pour ça. En général انا شنو نعمل en général انا في الديفوار ما نخليكمش تخموا ياسر نمد لكم انا الغونت وانتم تصوروا فوقه. d'accord. Donc, si je vous donne le Gantt à l'entrée-sortie, vous devez le dessiner. Vous n'avez pas le choix. Oui. واضح مدام. Ok. Madame, Mhm. fait l'énoncé. Cherche à la fin d'un quantum, le processus non terminé, en cours et suspendu uniquement c'est la file des cas, je me dis. En fait, وقت اللي أنت عندك un quantum وفي عندي un processus مثلا التون تاعو 5 الكوانتوم 2 donc خدم 2 ومن بعد كمل الكوانتوم نغزروا الفيل d'attente نلقاوها فارغة معناها y a pas un autre processus qui est en train d'attendre donc tout de suite le processus termine l'exécution نتاعو voilà احنا نعملوا فيها بطبيعتنا ما on n'a pas besoin que ce soit spécifié dans l'énoncé c'est clair. Oui. باهي هاي سيدي استنى نعملوا لي الاشوريو 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 je vais passer ça comme ça. Ensuite, on va faire le reste au fur et à mesure. Et juste 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Bien. Alors, أول حاجة باش نعملوها, on va d'abord spécifier les temps d'arrivée نتاع les process نتاعنا. Donc A arrive à l'instant 0. Bon, باش نصوروا في زوج بلايص باسكو ما نعرفوش عليه في أنا process في أنا CPU باش يجي. B arrive à l'instant 2. C arrive à l'instant 3 et demi. نعرفوا اللي باش يجي في السي بي يو 1 ولا؟ باهي هذاك on verra. مازال ما نعرفوش. خاطر ça dépend شنو اللي موجود. بالنسبة ل A peut-être c'est clair. بالنسبة ل B و C on ne sait pas encore. خاطر ça dépend شنو اللي قاعد يكزيكوتي ولا هو اللي ليبر ما بيناتهم الاثنين. OK. Donc à l'instant 0, le processus A arrive, il va se mettre dans la file d'attente tout de suite. Donc le temps d'exécution de terme c'est 4 unités. Allez, je vais ici le temps. Qui va exécuter A? CPU 1. Donc c'est le CPU1 puisque les deux sont libres. Donc c'est le CPU1 qui va exécuter A. Donc il ne faut pas oublier les quantum t égale à 3. Donc c'est le CPU1. A j'ai 4 unités. Donc le A va faire 1, 2, 1, 2 et 3. Oui, il faut le quantum t ici. Entre temps, شنو اللي صار؟ علاش كملت الA حتى للاخر؟ خاطر الكوانتوم ما يتقصش في الوسط de toute façon. D'accord? Donc entre temps, شكون جي؟ le B. Donc vous remarquez qu'il y a une file d'attente qui m'a dit l'énoncé. كان ينجم يكون عندي deux files d'attente différentes. Mais là, j'ai une seule file d'attente qui m'a dit l'énoncé. Donc بالنسبة ل B, il y a 3 unités de temps. Il arrive à l'instant 2. Est-ce qu'il va attendre que A se termine? Il le CPU2. Voilà. Donc puisque le CPU2 est libre, ça n'a pas de sens. Donc là, il va s'exécuter sur le CPU2. Il a besoin de 3 unités de temps. Donc il va faire le quantum terme 1, 2 et 3. On va نشوف. مدام Oui. مدام كيف دو فيل داتونت معناتها يولي يقول لي كل بروجرام انه هو السي بي يو اللي يختاره هو.
سوا يقول لك هو اون جينيرال ما يقولكش، خاطر عمرك ما تلقى ان بروغرام كي اكزيكوت يقول لك انا راني باش نمشي للسي بي يو هذا، خاطر بالنسبه للسيستم نتاعي وبالنسبه للبروسيسوس نتاعي تو لي سي بي يو سون ايدونتيك. باغ كونتر يقول لك راهو لي سون بلاسي اون راوند روبين على لي فيل داتونت، معناها الاول اللي يجي تحط في الفيل داتونت الاولى، الثاني في الثانيه، الثالث في الثالثه، الرابع في الرابعه، هكا فهمت؟ نقسموهم قد فهمت؟ دونك لا ريبارتيسيون سو في او ديبار، معناها اول ما يجي البروسيس يتحط في الفيل داتونت اسوسيي للسي بي يو معناها نتاعو، ومن بعد ان فيت سلون شنو اللي يصير في كل سي بي يو يخدم على روحه وحده. اوكي باهي. دونك à l'instant 3 qu'est-ce qui se passe؟ باش يكمل Voilà, donc le A a terminé le compteur. Vous savez, mais il ne marche. Donc le A, qu'est-ce qu'il va faire? Il a le fil d'attente ferra, puisque le B a déjà commencé à s'exécuter sur le CPU. Donc le A va terminer le câble à l'inertie. Et entre-temps, le C arrive et il a besoin de 5 unités de temps. Le C, il trouve le fil d'attente urze. Le CPU1 est occupé par A, le CPU2 est occupé par B. Donc il est obligé d'attendre dans la file d'attente. Ensuite, à l'instant 4, qu'est-ce qui se passe? Voilà, donc le A fait l'entrée-sortie. Donc le A va quitter ici. Il trouve à l'instant 4 et il va commencer son entrée-sortie. Et il y a 2 unités de temps. Et ensuite, il revient à l'instant 6. Entre-temps, je vais aller ça. Le C, je vais ici le temps. le CPU1. Voilà, donc C, il trouve le CPU1. Il va faire, quand on a le quantum 3. Donc, 1, 2, 3. Le C s'exécute pendant 3 unités de temps. Ben, في الوسط شنو اللي صار؟ أول حاجة تصير في الجماعة الكل c'est qui? C'est quoi? شو اسمها هي البي تمشي ساعة لونتري سورتي. Voilà, donc le B يحب يمشي يعمل 4 entrées sorties. Donc le B يدخل هنا في l'entrée sortie. Donc le A هنا c'est là. Qui يجي le B يلقى le A il est en train d'exécuter son entrée sortie. D'accord? Donc il est obligé d'attendre حتى l'entrée sortie هذيك تكمل. هو هذا من غير ما نقولوه معناها. L'entrée sortie ديما non préemptive. Donc هنا خلى ال B قاعد يستنى في ال A كي يكمل ال A. Le B a besoin de 4 unités d'entrée-sortie, donc tout de suite, il va exécuter les 4 unités. 1, 2, 3. Donc le B termine son entrée-sortie ici, et il va reprendre ici. Madame, tu connais l'entrée-sortie de tourniquet? Jamais. هو l'entrée-sortie تعرف شنو c'est un affichage في l'écran ولا في حاجة معناها حاجة qui concerne un périphérique معين et ça se fait pas en fait باش تعمل une partie تاع الاكزيكيوشن على البيريفيريك ومن بعد تعطي الاخرى فهمت؟ مثلا تصور انت امبريمون تخدم التورنيكي ça veut dire que باش خرج لك طرف من الفيشي الاول طرف من الفيشي الثاني طرف من الفيشي ça n'a pas de sens فهمت؟ donc logiquement en général les algorithmes تاع les entrées sorties sont non préemptifs حتى لو كان priorité non préemptive. OK d'accord. باهي entre temps ايش عندي دونك البي بعث لنا في لونتري سورتي نتاعو من امريكا اش عندنا تا باش يدخل في لاتونت نتاع الناس سي سا دونك لو ا رجع باش يدخل في لاتونت قداش يحب الان يحب 2 يونيتي دو طون اي لا où est-ce qu'il va s'exécuter le A CPU 2 صحيح في CPU 2 على خاطر سي قاعد يكزيكوتي في CPU 1 donc le A a besoin de 2 unités de temps qui est inférieur au quantum donc يخدم les 2 unités نتاعو ويخرج على روحه. مدام عندي سؤال. باهي vas-y. مدام في الانستون 5 تو هكا السي بي 2 معناها ليبر علاش ما يكملش الدو الاخرين نتاع السي؟ باهي على خاطر السي سي ان بروسيسوس سيكونسيال ان بروسيسوس ما تنجمش تخدم منه اون بارتي في بلاصه اون اوتر بارتي في بلاصه اخرى. بروسيس يبدا يخدم ماهوش هو باغ ديفينيسيون il est séquentiel. انت خمم فيه كاين وعندك ان الغوريثم un algorithme A reçoit 2 وبعد B reçoit 3 وبعد C reçoit A plus B. ما تنجمش تجي تعمل A reçoit 2 و B reçoit 3 في processeur وبعد C reçoit A plus B في processeur واحد آخر. Ça n'a pas de sens. C'est un algorithme qui doit s'exécuter l'un à la suite de l'autre. فهمتني ولا؟
معناه كي نبدا بروسيسوس في سي بي يو نكملوا للاخر في نفس السي بي يو هذاك. ان توكا في الكوانتوم هذاك ما تنجمش اون باراليل فرد وقت طرف منه يتكزيكوت الفوق وطرف من اللوطه فهمت؟ فهمتك. Sauf si, bien sûr, quand tu écris ton code, تقول له راهو مثلا c'est un code multi-threadé معناها نصنع des threads في وسطه ولا نصنع un autre processus à partir de ce processus là معناها أنا يلزمني في الكود نقسمه على des processus différents وقتها وي tu peux خاطر تعرف أن هما les parties اللي تحب تكزيكوتيهم en parallèle أما en temps normal un processus doit s'exécuter en séquentiel معناها ورا بعض. مدام وي مدام ما فهمتش يا اخي احنا تو كان جينا السي قبل معناتها قبل جينا في 3 الآ اللي قعد منه الآن لازم نكزيكوتي في السي بي يو 1. لا اغزر لي شفت انت فما البارتي الاولى هذه الاربعه الاولين اكزيكوتيتهم في الان والثانيين اكزيكوتيتهم في الدو. انا ما يقلقنيش وقت اللي عندي ان بروسيسوس معناها سور دو كوانتوم ديفيرون كل واحد فيهم على بروسيسور سا نو ديرونج با il faut juste qu'il s'exécute. اما اللي قال لي صاحبك والله ما سامحني ما نعرفش الاسم اللي قال لي سي كو وقت اللي السي قاعد اكزيكوتي هنايا ما بينات الاربعه والسبعه وهو مازالوا موزوز سي في 5 دونك هو نيكزيكوتي في كوانتوم قال لي علاش ما يجيش في السي بي يو 2 ما بينات الخمسه والسته يكزيكوتي الكوانتوم الثاني. اي مادام هو كان جاي في الثاني هو راهو معناتها راهو نجم يكملهم الكل اما ما ينجمش يكزيكوتي دو كوانتوم اون باراليل مع بعضهم فرد وقت. فهمت معناها لي كوانتوم دوف تيتر سكسيسيف واحد بعد الاخر اما يكزيكوتي هو ولا ما فماش فرق. باهي ميرسي عايشه. داكور باهي دونك تو واش قلنا وي يا اخي ما نجموش نعملوا ايبوتيز تقص على كوانتوم. الكوانتوم ديما لازم يكمل. اي الكوانتوم ديما يكمل. مادام جست الكوانتوم تنجم تقص فيه معناها جي سي كان جاني في الانستون تروا الأ وقت كمل الانستون تاعو مازالتو اون سول يونيتي مثلا سي باش اكزيكوتي تروا نتاعو ما باش تفرغ سي بي يو 2 ولي كامل في السي بي يو 2 لا سول يونيتي اللي قعدت له ولا يقعد يستنى حتى يفرغ سي بي يو 1 خاطر لازم يكمل لي كاتو. لا ينجم يكزيكوتي وين يحب ابارتير دو مومون اي كان رجع للفيل داتونت يعاود يكزيكوتي وين يجي من بعد انت واول بلاصه تفرغ. دايوغ اغزر هكريت انت اللي البارتي الثانيه نتاع اكزيكوتي دون ان اوتر بروسيسور ريتها نسخه خاطر معناها مفرقه بالونتري سورتي. لا حتى دو كوانتوم ديفيرون ينجم يكون كل واحد على بروسيسور ما عنديش مشكل المهم مش فرد وقت. داكور ميرسي تو باهي كونتينيو. دونك شنو اللي صار اونتر طون عندي البي قاعد يخدم في لونتري سورتي الاخرج دونك شنو اللي في يصير توا تكمل السي نتاعك دونك السي فوالا لو سي كيا دونك هوني الان كمل لو سي اللي هو بدا الكوانتوم الاولاني وكملوا الى في 3 يونيتي كي جاي باش يعمل الكوانتوم الثاني اسكو il peut s'exécuter ولا il doit revenir à la file d'attente. Voilà, il peut s'exécuter خاطر ما فما حتى بروسيسوس اخر يقلق فيه. Donc le C va faire les deux unités نتاعو هوني في ال1 على خاطر ال2 était occupé par A. Donc il va faire son quantum ici. Ouais, ces deux unités ici et ensuite il quitte. Oui, pas une question? Ça va? B, كملنا ولا مازال؟ مازال البي. Voilà. Donc le B a terminé son entrée-sortie ici. Il revient dans la file d'attente. Il a besoin de 2 unités de temps. Où il me exécuter? CPU 1. CPU 1 parce qu'il est prioritaire. Très bien. Donc il va faire 2 unités de temps. Ensuite, il va quitter. Voilà. Donc si on veut calculer le temps de rotation maintenant, on dit temps de rotation de A, temps de rotation de B, temps de rotation de C. Ben, qui veut je bon temps? Temps de rotation de A. Je crois sortie moins entrée plus sortie moins entrée. معناها نحيو اللي صار هنايا في الانتري سورتي وناخذوا كان البارتيات هذو. هوني A a eu 0 attente. Hein. Je sais pas si vous l'avez remarqué, ما استناش حتى دقيقة. 4 plus 2. Voilà, donc on va avoir 2 plus 3. Ça donne 5. Temps de rotation de B.
Donc B. 4 madame مش 3. 4. وين 4 6 en total. باردون وي 4. Donc ça fait 6. البي عندي كعبتين هوني 1 2 3 هنا هكا ولا 2 plus 3 c'est 5. Le C, est-ce que le C a dû attendre? Ah oui. Oui. Donc le C عمل 5 واستنى نص. Donc ça fait 5 et demi. Et donc le temps de rotation moyen est... Alors ça fait 5 ونص. 5 ونص والله 5 ونص. 5 ونص sûr مش 5 ونص. nul en calcul. ما تمنونيش بالكل كي نعطيكم حاجه اما هو مش 5 ونص خاطر اقسم على 3 والله 5 ونص صح باهي 5 ونص صحيح اوكي اي سي لوجيك نص منا يمشي لهون je suis nul en calcul c'est pas possible. باهي on passe à l'exercice 1. Est-ce que c'est bon pour l'exercice 2 ça? C'est tout bon? Oui, madame. Oui. D'accord. Madame, l'entrée sortie par défaut ديما نحطوها في فور. Oui, si on vous le dit pas. احنا راه هوني ما عملناش في فورة. احنا هوني ما عملنا حتى شيء خاطر ما جاتناش une situation où on devait choisir entre deux processus شكون يتعدى قبل. الحاجه الوحيده اللي قلناها هوني سكي لي نون بريومبتي على خاطر وقت اللي جا البي ما قصش على ا سي تو. اما هوني كانت نجم تكون في فو بريوريتي اللي تحب ما فماش فرق في الريزولتا كي با اون فا اوبتونير ايسي. يعني مهم حاجه مش بريومبتيف. صحيح مهم حاجه مش بريومبتيف. ان فيت هوني الحاجه اللي كنت نجم نقولها لكم pour changer un peu c'est que on aurait pu avoir deux entrées sorties différentes. يعني ينجم يكون مثلا وانا نقول لكم chaque processus a sa propre entrée sortie. اش معناها هما كي يمشيو باش يطلبوا يخدموا لونطري سورتي كل واحد فيهم طلبها في الشارع. واحد يحب على امبريمونت واحد يحب على اكران والاخر يحب على ديسك. دونك ماهمش باش يستناو بعضهم جمله. دونك لو كان كل بروسيسوس عنده sa propre entrée sortie وقتها باش يولي tu n'as même pas besoin de dessiner le diagramme de Gantt خاطر اللي يخرج في عام l'entrée sortie يخدم l'entrée sortie نتاعو ويرجع quel que soit شكون هم les autres processus qui sont en train d'utiliser l'entrée sortie نتاعو. Vous avez compris? Madame? Oui. Madame, le B عمل temps d'attente في l'entrée sortie ما تتحسبش هذيك في temps de rotation. ما تتحسبش. احنا قلنا le temps de rotation il va estimer est-ce que mon algorithme d'ordonnancement à court terme est bon ou pas. Donc المستنيه اللي عملها هو في l'entrée sortie ما عندها حاجه علاقه بالالغوريثم d'ordonnancement à court terme. C'est pas on ne doit pas pénaliser l'algorithme نتاعي à cause de cette attente là. فهمتوا؟ مادام اذا كانوا ما قل شيء على الانتري سورتي نجم نحطها ايبوتيز واحده انه كل واحد باش يستعمل انتري سورتي. شو كان انا ما قلت لكم حتى شيء vous pouvez prendre l'hypothèse qui est la plus facile pour vous logiquement. D'accord. Nice. Alors on passe à l'exercice 1. Donc sur un CPU l'ordonnanceur gère l'ordonnancement des processus par un tourniquet avec un quantum de 100 millisecondes. Donc, on a un quantum 100 millisecondes. Donc, vous remarquez, c'est le même exemple qu'on a vu la dernière fois, sauf que mais كان 7 4 6 ولا 700 400 600 باش نجموا نشوفوا le temps de commutation de contexte. Donc, sachant que le temps nécessaire à une commutation de processus est de 10 millisecondes, calculez le temps d'exécution moyen pour la situation. Donc là, on va copier ça. Ensuite, on va calculer le rendement du processeur. Alors, on va essayer de voir ce que ça nous donne, de comprendre ce que c'est. J'ai l'impression que nous allons faire un peu. Bien. Donc, on va utiliser l'algorithme
du tourniquet avec un quantum égal à 100 et le temps de commutation de contexte, c'est 10. Bien. Alors, je veux toute votre attention parce que ça, c'est un peu bleach. Bien. Donc, رشدنا هون بالفile d'attente كالعادة. Alors, on va placer les processus internes dans la file d'attente. Donc, les temps d'arrivée interne à 0, 100, 150, 200 et 200. Donc, on va les placer. خاطر ما نجمش ناشوريها خاطر باش تجيني ياسر مش معناها ما نجمش نعملها بروبورسيونيل. Alors, نبدا. À l'instant 0, عندي T1 et T2. Donc, qu'est-ce que je fais? Hypothèse. Très bien. Donc, je vais faire mon hypothèse. Donc, l'hypothèse était, je vais classer par ordre alphanumérique les processus, bien sûr, qui arrivent en même temps. Moi, je dis, mais ceux qui arrivent en même temps. Donc, donc je vais placer T1 en premier, il était à 700, T2, TH 400. Okay. Je commence. Donc, à l'instant 0, j'ai donc T1 ou T2. Donc, je vais commencer à exécuter le quantum mien. Alors, voyez la question de votre camarade qu'elle a posée tout à l'heure, très pertinente. Le temps de commutation de contexte MTS est égal à 10. Maneha, comment est-ce que je dois procéder? Est-ce que quand un processus arrive, il doit exécuter les 10 millisecondes? Est-ce qu'il est-ce qu'il y a une commutation de contexte? Rappelez-moi, c'est quoi une commutation de contexte? انك تبدل البروسيس للبروسيس. Donc شنو يصير فيها؟ فما deux étapes ici. Première étape. Le PCB. Donc on sauvegarde le processus en cours. Donc du coup on sauvegarde le PCB du processus en cours. نجيبو le PCB نتاع البروسيسوس باش يدخل. Exactement. Et on charge les informations, voilà le contexte du processus nouveau. Donc on va sauvegarder le contexte et charger le nouveau contexte. Donc, quand un processus, je dis, ou un processus qui est chargé, est-ce qu'on va faire une commutation de contexte? Oui, normalement, oui. On ne va pas vraiment faire une commutation. Commutation, ça veut dire un changement. Mais on va juste faire la moitié, le chargement du contexte uniquement. D'accord? Donc, on va juste charger le nouveau contexte. Mais là, je fais une sauvegarde de l'ancien contexte. Donc, il faut aussi définir votre hypothèse. Logiquement, le chargement de contexte, puisque c'est la moitié du traitement qui est fait par la commutation de contexte, donc il ne prend pas autant de temps qu'une commutation de contexte. Cela dit, il ne prend pas non plus exactement la moitié. Donc, c'est à vous de choisir. On peut définir une hypothèse où on peut, par exemple, le temps de chargement de contexte est négligeable. معناها اللي راو اكثر حاجه تشدنا وقت c'est la sauvegarde du contexte مش le chargement par exemple. Donc si on dit que le temps de chargement de contexte est négligeable, dans ce cas-là les processus نتاعنا اول ما يجيو يبداو à l'instant 0. ولا نقولوا on estime que le chargement de contexte ça va prendre 5 millisecondes. ولا نقولوا on estime que le chargement de contexte va prendre 10 millisecondes. C'est à vous de voir. Donc elle je vais choisir la plus simple pour moi qui m'apprend quand tu as le choix choisis ce qu'il y a de plus simple. ما تصعبش على روحك الدنيا. Donc on va dire on suppose que le chargement de contexte est négligeable. De toute façon, ça ne va pas changer grand-chose. Ça ne va pas changer grand-chose. Par contre, je risque, si je ne comprends pas, je ne sais pas comment faire. Donc, quand il y a une décision que vous devez faire, vous devez indiquer la décision. D'accord? Donc, soit dit que tu as une flèche pour le chargement du contexte de T1, soit tu fait l'hypothèse, le chargement de contexte prend, on suppose que le chargement de contexte, ça prend 10 millisecondes. Soit écrit. Ne soyez pas avare en mots. Vous le maximum de ce que vous êtes en train de faire. Comme ça, Madame, oui. Madame, يعملوا لازم تقول يعملوا chargement de contexte. ما تنسخوش
لي زالغوريثم الاخرين يعملوا شارجمون دو كونتكست كل مره بدهم ولا شكون هم les algorithmes الاخرين؟ algorithme de quoi؟ دو كلهم يعملوا شارجمون دو كونتكست. اي ما فماش فرق. هي الفازه هذه بالذات ما فماش فرق شنو هو الالغوريثم اللي قاعد تستعمل فيه. دون تو لي كا يلزمك شارجمون دو كونتكست. واضح؟ نيجليجابل كاين كل شيء عند الاخرين نيجليجابل دونك حتى في التورنيكي نيجليجابل. شوف اغزمي انا مشكلتي هوني مش في التورنيكي. مشكلتي اللي راني جو سوي dans un exercice où le chargement de contexte n'est pas négligé. خاطر في l'énoncé عطاهولي explicitement قال لي راهو le temps nécessaire à une commutation de processus est de 10 millisecondes. Donc je ne dois pas le négliger. مادام عطاهولي 10 millisecondes مادام je ne dois pas le négliger. هذايا معناها في l'exercice هذا en particulier. احنا في les exercices الباقي الكل on a supposé اللي هو مش موجود. Sauf que هوني on l'a considéré. Puisqu'on l'a considéré, donc on est obligé de considérer اللي راه فما une partie اللي هي chargement بركا. فهمتني ولا فهمتنيش؟ ما سي با كيسيون مش معناها مانيش نخدموا فيه على خاطر التورنيكي راه نخدموا فيه خاطر في لينونسي قال لي راهو فما شارجمون دو كونتكست. اوكي باهي اي سيدي let's start. donc عندنا هنا باش نبداو ب T1. T1 il va commencer à exécuter un quantum. donc le quantum نتاعو c'est 100. donc هو يبدا 100 والجماعه الاخرين باش يجيو à l'instant 100 aussi. donc le T1 va faire 100 كلامي باهي و en même temps شنو اللي باش يصير à l'instant 100 باش يجيوني les deux processus T3 T4. اي سيدي شنو hypothèse الفيل داتونت. alors في الفيل داتونت نتاعنا هنايا شكون نحط قبل؟ اسكو T1 يرجع في الفيل داتونت والا يجيوني T3 T4 les nouveaux processus. باهي علاش les nouveaux processus؟ هوني en fait c'est pas vraiment une ce n'est pas vraiment une hypothèse là. Madame? Oui. Puisqu'on a le temps de commutation, donc je T1 اللي كان في البروسيسور معناها باش يجي من بعد T3. Exactement. Très bien. Donc puisque عندنا احنا le temps de commutation de contexte qui n'est plus négligeable. Donc T1 ما عادش ينجم tout de suite يرجع في الفيل داتونت. عندنا le temps de sauvegarde نتاع الكونتكست اللي هو il est pris en considération. Même si c'est 0001, dans tous les cas ça vient après 100 millisecondes. Donc T3 و T4 يكونوا جاو قبل ما T1 كمل sauvegarde نتاع الكونتكست نتاعو باش يتعدى الفيل داتونت الثاني. Donc هنايا obligatoirement on doit placer mon T3 et T4 avant le T1. ماهيش hypothèse. Donc T3 le temps نتاعو c'est 6 et T4 le temps نتاعو c'est 100. واضحة؟ مدام؟ Oui. مدام بلي انا التي سي سي ما فهمتهاش. temps de commutation de contexte. اي في المعنى. هي شنيا؟ اي اول مره في بالي نشوفه في اكزرسيس هكا ولا في اكزرسيس اول مره يعني حكينا عليه في الكور. الكوميوتاسيون دو كونتكست هي وقت اللي نكمل انا كان عندي ان بروسيسوس اكزيكوتي سور لو بروسيسور كمل هو الاكزيكوشن. دونك شنو اللي باش يصير؟ لي فالور كي سون اوتور دو لوي معناها اللي تابعينه مثلا لي فالور نتاع لي فاريابل انترميديير اللي في لي ريجستر هو معناها وين وقفنا في الاكزيكوشن تاعو لا بيل نتاعو ديكزيكوشن ايتترا. المعلومات اللي تابعينه الكل اللي كانوا موجودين dans le système, elles doivent être sauvegardées dans le PCB. Aussi, le processus جديد اللي باش يكمل l'exécution نتاعو في بلاصتو, il va être chargé dans في الواحد. Il sera chargé dans le système à sa place. هذاك اسمه commutation de contexte. معناها الباساج من processus لبروسيسوس واحد اخر dans le processeur, sur le processeur. هوني مثلا T1 كان يكزيكوتي T1 كمل l'exécution, on doit sauvegarder المعلومات نتاع T1 باش يجي exécuter في بلاصتو T2. Donc on va avoir 10 millisecondes هنا. معناها هذايا T2 باش يبدا à l'instant 110 و à partir de 10 millisecondes T2 يمشي يخدم 100 millisecondes نتاعو. اوكي اللي احنا في الهيبوثيز قلنا نيجليجابل معناها on la considère comme s'il n'existe pas ولا le chargement مش la commutation. le chargement معناها الشطر الاول وقت اللي يبدا ما عندي حتى بروسيس جديد. فهمني؟
فهمتني ولا؟ معناها من الاول بالكل ما عنديش كوميوتاسيون، ما عنديش تبديل، واحد السوفغاردا والاخر جي جديد، عندي كان واحد جي جديد هكا، دونك هذاك نيجليجيني. باهي دونك عندي تي 2 قاعد اكزيكوت نقولوا في الهيبوتيز هذيك خاطرها تغلط مادام نورمالمون لازم نقولوا اول شارجمون مش شارجمون. D'accord. Donc, si tu veux... Donc, là, je me coule, par exemple, si vous voulez, la commutation de contexte du premier processus est négligeable, si vous voulez. D'accord? Ça marche? Bien. Donc, on a dit 110 qui exécute 100, il va aller 210. Donc, في 210 entre-temps, شنو اللي صار؟ صاروا باش حاجات. جاني T5 اللي هو في 150. Donc T5 tout de suite il est placé ici. ما فماش حتى تخمام خاطر وحده. Donc على يحب يقعد 200. وبعد à l'instant 200 جاتني T6 و T7 كيف par ordre alphabétique. اللي هما يحبوا يقعدوا 400 et 100. واضح علاش بلاسيتهم كيما هكا ولا؟ T5 j'ai à l'instant 150 pendant que le T2 est en train de faire le quantum T1. Ou T6 ou T16 ou T7 j'ai à l'instant 200. Et donc c'est avant la fin de T2 et les hauts 210. Donc tawa, je suis tranquille, je peux continuer l'exécution de T, mais je vais faire un processus JDJ. D'accord? Donc je vais placer mon T2 ici à la fin de la file. Donc T2 exécute 400 مازالوا 300 وتوا باش نبداو في خدمة طويلة جدا. Madame Blé, juste une question. Oui. Madame, خاطر قصت عليه الكونيكسيون وقفت وانت قلت سي با اون هيبوتيز معناتها كي تي 1 و تي 3 و تي 4 يجوا فرد وقت، علاش حطيت تي 3 و تي 4 قبل تي 1 من غير هيبوتيز يعني؟ على خاطر التي 1 عنده لو طون دو كوميوتاسيون دو كونتكست قبل ما يدخل في الفيل داتونت، قبل ما يرجع يتحط في الفيل داتونت يلزمو سوفغارد نتاع الكونتكست نتاعو. سوفغارد نتاع الكونتكست نتاعو ça prend du temps. Donc alors que le T3 et le T4 sont venus à l'instant 100 بالضبط. فهمتني؟ Donc le T1 à l'instant 100 بالضبط juste كمل l'exécution اما مازال ما عملش sauvegarde de contexte. معناتها الكوميوتاسيون دو كونتكست كي 10 ملي سكوند تابعه البروسيسوس اللي قاعد يخدم. الزوز je sauvegarde le processus اللي قاعد يخدم et je charge le processus الجديد الزوز. d'accord. باهي هاي سيدي نكمل. دونك عندي هذايا دونك كمل 210 بدا 220 دونك هوني باش يكمل 320 تي 3 يعاود يرجع هنايا 500. عسوا عليا الاولاد. دونك ensuite 320 يولي 430 et on exécute T4 et T4 quitte. T4 يرحم والديه عنده 100 برك. Ensuite T1 donc il va faire 540 مازالو 500. T5 il va faire 650 مازالت له 100. T6 il va faire 760 مازالت له 300. T7 il va faire 870 et il quitte. T2 il va faire 980 et il revient Rony. Alors là j'ai besoin de vous par contre. باهي دونك هوني كي باش نزيدو كعبة بشوية 990 ومن بعد نزيدو 100 تولي 1090 هكا ولي؟ أي مدام. T3 يقعد 400 وبعد عندي T1 alors du coup 1100 1200 إن شاء الله مانيش غلطة. دونك زيد 10 وبعد زيد 100 donc 1200 et donc T1 revient ici avec 400. T5 1210 1310 كوالي. T5 et T5 quitte. T6
1420 يقعدوا لي 200. ensuite T2 1530 تقعد لي 100. ensuite T3 1640 تقعد لي 300. ensuite T1 1750 تقعد لي 300. ensuite T6 1860 تقعد لي 100. ensuite T2 1970 وتمشي على روحها. باهي ensuite لاش باش تولي 2080 c'est ça؟ Oui, madame. T3 تقعد لها 200. ensuite عندي T1 2190 pardon. T3 T1 ترجع هون 200. ensuite T6 2300 هكا باش تزيد 110 2300 et T6 rectifié. T3 1410 et elle revient نمشي للفرج. T1 2520 et elle revient avec 100. T3 2630 et elle quitte. Et T1 2740 et elle quitte. Voilà. Quand même. B. Alors, là, si on veut calculer le rendement. La volée de femme, je peux haler le micro et en fait, si vous permettez, détenez vos micros. Merci. B. Si on veut calculer le rendement, je vais le rendement. Il y a une question? Oui. بليه مادام مثلا إذا كان نفترض مثلا دي 3 قاعدة توحدها في الآخر معناتها قاعدة مثلا قاعدة لها 200 معناتها اسكو بعد السنة الأولى تخرج وتعاود ترجع وإلا تكزيكوتي ورا بعض خاطر كان باش تخرج وتعاود ترجع باش نحسبو ك 10 ملي سكوند. أما كان معناتها ماهيش تخرج معناتها باش تولي 200. Non, non, bien sûr, mais c'est inutile. Comme قلنا قبيله تفكروا في l'exercice اللي قبله قلنا on a dit un constat qui était inutile. وقت اللي تبدا وحدها في الفيل d'attente, il y a pas de raison. معناتها وقت اللي تبدا وحدها باش تكزيكوتي, il y a pas de raison qu'elle quitte le processeur باش تمشي sauvegarder وتعاود ترجع لوين. Donc elle continue l'exécution. Le système, وقتاش le système il décide باش يقص على البروسيسوس. وقت اللي حاجه معناها il faut qu'il y ait deux choses qui soient là. Le quantum au fait et il y a un autre processus qui attend. S'il n'y a aucun autre processus qui attend, le système ne va pas interrompre l'exécution du processus. Donc logiquement, il n'y a pas de préemption. Ok? Madame? Oui? Madame, quand on dit que tu sors في 430, est-ce que tu sors في 430 ou 440 بعد la commutation entre contextes? Alors, on revient à نفس l'hypothèse, نفس المشكلة نتاع l'hypothèse نتاع قبيلة. Est-ce que qui كمل en fait, logiquement, s'il a terminé l'exécution, il n'y a pas vraiment de raison qu'on sauvegarde son contexte finalement. On va comme l'exécution, comme le colchay. La chose qu'on a besoin de sauvegarder, c'est le résultat final. Mais on n'a pas besoin de sauvegarder l'état les variables intermédiaires, etc. Donc là, vraiment, c'est négligeable à l'autre. D'accord. D'accord. Madame. Oui. مادام جست من الأول معناتها تي ان في الحقيقة يكمل في 110. لو كان حسبنا ال10 الأولانيين يولي كل شيء ديكالي ب10. خاطر تي 3 و تي 4 يتسماو جاو قبل ما هو يكمل. وي اكزاكتومون. هو حتى هوني راه حسبناه جاو قبل ما هو يكمل.
معناها le problème ne se pose pas dans les deux cas que ce soit T1 بدا في 0 ولا بدا في 10 ديما باش يبداو T3 و T4 يتحطوا في الفيل داتونت قبل ما هو يكمل. مدام وي يا اخي علاش كنا قبل ما هو يكمل ما هو كمل سي بون في الصون اما قبل ما هو يعاود يتشرج هيك ولا لا T1 سامحني عاود لي علشان T1 شبيه T3 و T4 مش T1 T2 T3 و T4 هاي شبيه قلت T1 T3 و T4 جو قبل ما يعاود يتشرج T1 مش قبل ما يكمل. أظن T3 و T4 وقت اللي جاو T1 كمل l'exécution تاع الكوانتوم نتاعو اما مازال ما عملش سوفغارد نتاع الكونتكست نتاعو. سوفغارد تاع الكونتكست تزيد في 10 ولا وقتها. نعم احنا كيف في معناتها في لانستون سون نحسبوا اكزيكوتي ساي ولا لا؟ اي كمل ليكزيكسيون اما توا بعد ما كمل ليكزيكسيون تاع الكوانتوم تاعو يلزم يرجع للفيل داتونت هكا ولا يلزم يرجع يتحط في الفيل داتونت. هو كان على البروسيسور اكزيكوتي système a décidé d'arrêter son exécution خاطر الكوانتوم وفات. Donc le système qu'est-ce qu'il va faire? Il va d'abord prendre les informations de T1 ويسجلهم في البي سي بي نتاعو en mémoire ومن بعد يزيدوا في الفيل داتونت يحطوا معناها يلصق يعمل البوينتور معناها يدخلوا في الفيل داتونت اللي هو رجع لها اللي هو الفيل داتونت نتاع لو بروسيسور. Et donc الوقت هذاك pour sauvegarder le processus et pour le rajouter dans la file d'attente c'est un temps اللي تبعك اللي 10 millisecondes de commutation. Donc dans tous les cas وقت اللي يجيو les deux processus T3 et T4 هما يكونوا معناها تحطوا في الفيل داتونت قبل ما هو يكمل الخدمه نتاعو. معايا ولا؟ فهمتك مدام وي مادام نجم نخدم معناتها هذايا من غير الطون دو كوميونيكاسيون دو كونتكست ومن بعد كي نجي نحسب الطون موين نزيد معناتها النومبر دونيتي نتاع الكوانتوم فوا 10 ملي سكوند وكا ومن غير ما نقعد هكايا نعمل ساعة برومييرمون يولي ديغرام دو كونت تاعك غلط. يتسمى غلط. دوزيامون يتسمى غلط بالنسبة لي يتسمى غلط. أنت ما tu n'as pas pris du tout en considération الوقت اللي أنا طلبته منك. والحاجة الثانية المشكلة الثانية اللي تنجم تصير كي انكور بلو غراف سي كو لو كان ما تحسبش كل لي طون الزايدين هذوك خاطر هما كونتيل ساكومول سوبوز أنت اللي أنا جاني ان بروسيسوس هون 1500 وي دونك انت شكون قال لك اللي راك وقت اللي كي حسبت لي طون دو كوميوتاسيون هذوك كي ما حسبتهمش سا تو دون معناها هوني باش تلقى روحك في نفس البلاصه في الفيل داتونت. فهمت فازا؟ واضح فهمت. دونك tu es obligé de le considérer dans l'exécution. D'accord, merci. Ok. Ben, donc, إذا نحسب الرندمون، اش قال لنا الرندمون؟ Le rendement, c'est le rapport temps pendant lequel l'unité centrale exécute les processus sur le temps total de traitement. معناها le temps تاع l'unité centrale exécute فيها les processus, finalement, c'est la somme des durées. Voilà. Sur le temps total. معناها من الآخر قداش عدى وقت يخدم réellement في les processus par rapport au temps d'exécution total اللي احنا استحقيناه. Donc هوني la somme des durées c'est قداش؟ c'est 700 400 2500. Merci, 2500. Et le temps total d'exécution c'est 2740. Donc on va prendre 2500 sur 2740. On va obtenir 2500 sur 2740. On va obtenir 0,912. C'est معناها 91,24%. معناها من الآخر si on considère que temps de commutation de contexte هذاك réellement le rendement de mon processeur ça va être 91%. يعني 91% نتاع الوقت قاعد exécuter في les processus هذوك نتاعو. C'est clair؟ مادام كان جي عنا انتري سورتي تدخل في الطون توتال هي بطبيعتها باش تلقاها تدخل في الطون توتال كي تبدا عندك انتري سورتي على خاطر بون هي تدخل وما تدخلش ما تحسبهاش في السوم دي دوري معناها ما تزيدش ما تزيدش الطون دونتري سورتي في السوم هذايا. باغ كونطخ شنو اللي باش تعمل انت سوبوز اللي انت عندك الجماعه الكل قاعدين يعملوا في انتري سورتي وجاتك حفره هنا الحفره هذيك باش تدخل في الطون دو روندمون
اما سي لي زونتري سورتي تعملوا اون باراليل وما يقلقوليش ليكزيكسيون تاعي دون سكالا ماهيش باش تدخل ماهيش باش تحسب. Tu as compris ma remarque? ايه C'est bon? مدام Oui. كان في الهيبوتيز الثانية نتاع الشارجمون دو كونتكست نتاع بروميير بروسيسوس ما حطيناش بروميير بروسيسوس اسكو كي يخرج بروسيسوس ما نحسبوش الشارجمون دو كونتكست في اي ça devient un peu compliqué en fait. معناها كان نحبوا نبداو réellement très rigoureux تولي تجي على كل بروسيسوس تقول مثلا راهو sur les 10 millisecondes هذوكم عندي par exemple je sais pas 3 millisecondes pour le chargement et 7 millisecondes pour la sauvegarde. Et donc يولي من الاول يجي في تي 1 يولي يحط لك 3 millisecondes من الاول معناها هكا مش 10 ويجي كل ما يخرج تي واحد مثلا نولي كي خرج تي 4 في عوض ما نزيد مليسكوند نولي نزيد اونيكمون 3 مليسكوند شارجمون هكا نتاع ثاني. معناها ça devient un peu compliqué si on veut être vraiment très rigoureux. Sinon نجم تقول انت راهو احنا on va tout négliger dans le sens on néglige le chargement du premier processus, on néglige aussi le temps ما يهمناش كيفاش نقول ما نحسبوش لو طون سورتي اللي هو زيرو نون بلو ولا مش خاطر هو ماهوش زيرو زيرو نو سي با اكزاكتومون قداش. دونك بون لا سيتي هو راهو سي اون فو اتر فريمون تري ريغورو حتى الوقت هذا نورمالمون ما هو هذا كمل تي 1 فما شويه وقت باش يزيدوا في الاخر اللي هو باش يعمل افيشاج نتاع الريزولتا ولا باش يعمل حاجه في الاخر. باسكو اون سي با كومبيان دونك اون نيجليج دونك تو سي با كومبيان تو نيجليج. داكور. Ben, est-ce qu'il y a d'autres remarques? C'est bon? Donc, اليوم كملنا le cours نتاع la gestion des processus. أما راهو la gestion des processus ما وفاتش. معناها on va continuer à considérer la gestion des processus même après avoir vu les autres gestions. مثلا من بعد كي ناخذوا احنا les mémoires on peut avoir des exercices اللي هي تعملك à la fois la gestion du processus et la gestion de la mémoire combinés ensemble. Donc في الكلاس on fait des exercices relativement simples معناها straightforward on va dire تاخذ لك une problématique à la fois. Cela dit dans les DS راهو je combine les problématiques. Donc vous avez de la chance اللي عندكم beaucoup de DS جاوا قبلكم donc vous pouvez voir et tester شنو les types d'exercices qu'on peut avoir في الحالات هذوما. Donc, je vous invite à aller regarder les DS dans les années précédentes. Alors, je ne sais plus, est-ce que j'ai tout mis ou aller? Je vais voir tout de suite. مادام فما وحدة بركة كهو. وحدة بركة متاع شنو؟ كوريكسيون تاع DS 2010. أنا نمدلكم اللي عندي الكل. Je ne sais plus ce que j'ai toutes les corrections ou les corrections les عندي الكل نمدهم. Sachant la correction c'est une proposition de correction. معناها à partir du moment où il y a des hypothèses نولي كل واحد je m'adapte l'hypothèse نتاعو. OK? Donc ما تاخذوش littéralement les réponses telles qu'elles sont. راهو ساعات كل واحد ينجم يكون عنده une réponse différente que je peux considérer aussi. Donc juste une seconde, système هوا. Alors, c'est les DS. مدام خليك عطيتينا انت الاكزامبل قلت لنا كده ثم ترو في السي بي يو هذيك مثلا نستنى في لونتري سورتي ولا حكايه. علاش قلت لنا لازم نحسبوها في الطون ديكزيكسيون معناتها توتال كي باش نحسبوا الروندمون؟ لا مش باش نحسبوها احنا ما نحسبوهاش احنا نستعملوا الفورمول تلك كيما هون. اما قلت لكم لو كان انا تزادت لي اون انتري سورتي معناها انا عندي ان بروسيس هكا هذايا السي بي يو هذه لونتري سورتي وانا باغ اكزومبل عندي دو بروسيسوس دونك كانوا يخدموا نورمال على مراد الله وبعد جا مومون هذا مشى يخدم في l'entrée sortie نتاعو donc il est en train de faire son entrée sortie وهذا خرج يخدم في l'entrée sortie donc là il est en train d'attendre l'entrée sortie ويبدا l'entrée sortie الثانيه نتاعو من هون donc هذا ما يرجع كان هنا فهمت هذا الاولاني هذا B alors B A B A هذا الA
خدم لونطري سورتي معناها قاعد يخدم في لونطري سورتي والبي خرج يستنى في الA دونك البي يمشي يخدم لونطري سورتي ويعاود يرجع ici par exemple والA كمل دونك هوني vous allez remarquer اللي راهو عندك دي ترو مثلا هذه c'est un endroit qui n'a pas été exécuté par dans lequel on n'a exécuté aucun processus. Donc كي تجي تحسب انت هوني في الغوندمون كيما حسبناه احنا بالفورمول هذايا تلقى روحك باش تحسبها الحفره هذه اللي موجوده في الوسط. Donc tu as considéré un peu les temps اللي قاعدين يخدم فيهم في l'entrée sortie. اما ما تمشيش تزيد معناها مش هوني مثلا في السوم دي دوري تمشي تزيدها لي طون d'entrée sortie. نو تقعد ديما تخزر كان الكونت نتاع البروسيسور. فهمتك يا عايشك. فهمت؟ اوكي بارفي. مدام في الطون دو كوميوتاسيون دو كونتكست مش نورمالمون هو باش يشارجي لوردونونسور على البروسيسور زاد باش هو يعمل حاب تزيد هذيك والله الفكره نتاع دي اس ممتازه. Non, je rigole. Non, ça devient trop compliqué. لو كان تاخذ en plus le temps اللي يحب le système باش يexécuter les algorithmes les processus du système ça va être beaucoup plus compliqué. Donc non, on va pas en parler du tout. اما هو صحيح ورا. ميرسي عايشك. مادام في بالي ما حسبناش طون ديكزيكسيون مويان ولا زيد. لا مش لازم زيد. هو ان جينيرال راهو نحسبوا انا هوني زدتو زيدان ما زدتو زياده بلوتو باش ما نوريكم كيفاش نحسب طون دو روتاسيون. اما هوني tant que c'est un seul algorithme ça sert à rien باش تحسب طون دو روتاسيون puisque il y a pas de comparaison à faire. هو اللي يصلح الطون دو روتاسيون باش تكومباري انا هو الالغوريثم كي تدونا ميور اللي نقص لك في الطون داتون فهمت. اي هو جوست في الاكزرسيس مقيد طون ديكزيكسيون عرفت طون ديكزيكسيون موين. انا هو هذا وين le temps d'exécution moyen مكتوب le temps nécessaire de 10 millisecondes calculer le temps d'exécution moyen pour le tableau هذا. اي صحيح عندك حق. اي شفتيش oui bon temps de si c'est la même chose que le temps de rotation mais ça sert à rien كيف ما نحب نحسبها معناتها نخدموا طون دو روتاسيون عادي عادي لا راهو طون ديكزيكسيون مويان ما عندش معنى راهو سامحوني هوني لينونسي ماهوش il n'est pas très rigoureux اما طون ديكزيكسيون مويان ما راهو tu fais la somme et tu divises ça sert à rien. اما le temps de rotation هو اللي ياخذ en considération les temps d'attente هذاك هو اللي بيفيد. Merci. Ben, c'est bon pour tout le monde. Très bien. Allez, Sidi, mais là, c'est fini pour aujourd'hui. على les corrections. Je vais la correction. فماشي. Attends, نشوف عندي في l'ordinateur الآخر je vais chercher et je vous envoie tout ce que j'ai. Ok? Madame. Oui. عندي quelques questions في un autre exercice مش في série. Oui. قال pour gérer le processeur système d'exploitation interne il utilise deux files d'attente. Oui. Il enfile les processeurs dans le temps CPU restant avant le prochain cycle d'entrée-sortie au plus 2 unités. Au fil 2, on met tous les processus ayant un temps CPU restant avant le prochain cycle d'entrée-sortie supérieur strictement à 2 unités. Ouais. فما في الفيل فاحنا من اللي فيل كوانتوم 2 unités. اسكو كي يوفى الكوانتوم ديما نقعد نشوف الطون اللي بقالو كان يولي اصغر من 2 نطلعوا في الفيل الاخرى. ابريوري وي ان فيت هو يقال لك لو طون ريستون قال كان ريستون avant le prochain هكا مادام قال لك ريستون مادام وقت اللي يوفى الكوانتوم تريغارد لو طون ريستون تبدلوا من الفيل وكان ولا اقل من 2. باهي داكور ميرسي. باهي سي بون. Parfait.